Ахәылԥаз аартуа апоетцәа аҿарацәа реидкылара шыҟалаз атәы дазааҭгылеит алитературатә еилазаара «Ашацкыра» апоетцәа алахәыла Дырмит Габалиа. Иаҳҭаххеит абарҭ ҳажәҩа еибызҭо, Рушьбеи Смыр «Ԥсҭалаша» иҳәалон еиԥш, ианааидгыло рыжәҩахырқәа анааидырҵо аԥша рыбжьымсуа иҳәеит. Иахьынӡоу ала убас еиԥш еидгыларак аҟаҵара, «Ашацкыра» апоетцәа ҳәа, нас уаанӡа иҟаз атрадициа, иҟоу аҭыжьымҭа, абри рацәак ҳацәхьамҵкәа, «Ашацкыра» ааныжьны, «Ашацкыра» апоетцәа ҳәа абас еиԥш агәыԥ иахьӡаны алитературатә еилазаара аԥаҳҵарц, убас еиԥш иаҳҭаххеит. Аилазаара «Ашацкыра» апоетцәа еиднакылоит зышәҟәқәа ҭыҵхьоу, зҩымҭақәа ажурнал «Алашара» ианылахьоу реиԥш, раԥхьаӡа акәны, апоезиахь зшьаҿа еихызгогьы. Шьазина Бганԥҳа дыҩуеит аабатәи акласс инаркны. Раԥхьа ажәеинраалақәа рыҩраҿы лхы ԥылшәон, аха нас апроза еиҳа илыцааиуазшәа лбеит. Ахәылԥаз аҿы лара дазааҭгылеит «Ашлаца алашәеит лыхцәы» захьӡу раԥхьатәи лажәабжь. Арҿиаҩы лажәақәа рыла, аҩымҭаҿы иаагоу ацәаҳәақәа зегьы лнапы ианыҵалхуаз ҵхагәаны акәын. Ажәабжь епиграфс иамоуп: «Дарбанызаалак иҳацрыхоит гәҭыхак, аҵх агәазы ҳазмырцәо» ҳәа. Қәрала 28 шықәса дырҭоуп. Гәаҭала 2-тә мызықәра аҟара нызҵәҟьа диҩызоуп. Акыркырҳәа ибжьы ҭыганы дыччо, илахь неиҵыхны аӡәы диҿаԥшуа, Луман илымкаа ихы изаҭәамшьац макьанагьы. Апоетцәа аҿарацәа еидызкыло агәыԥ иалоу апоет қәыԥш Аинар Ҷыҭанаа иакәзар, иҩымҭақәа изныкымкәа акьыԥхь рбахьеит. Уажә ааигәа иҭыҵит иаԥҵамҭақәа еидызкыло раԥхьатәи еизга. Апоет қәыԥш ахәылԥаз аҿы дзыԥхьаз ажәеинраала абзиабаратә лирика иазкын. Нас акы амамзаргь ҵакы ҳәа, ари амш исԥырҵны ицаз, анаҟә иасҭаӡом ҽыԥныҳәа, ҳа ҳабжьара цҳас ихҵаз. Рыгәра сгар сҭахуп алакәқәа, урҭ еиҭазҳәо дызбаӡом, саҵоуп схәыцрақәа рҭалаҟәа, амцаҿ уи уажәшьҭа ибылӡом, уаҳа сцәажәаӡом гәаныла, уаҳа иҟаӡам зҵаатәы. Алитературатә еилазаара агәыԥ далоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла Абзагә Аҟалӷьба. Иара иажәеинраалақәа реизгақәа ҩба ҭыҵхьеит, апрозаҿгьы ихы ԥишәоит. Апроза уигьы аԥсҭазааратә ԥышәа аҭахуп, аамҭа аҭахуп, азҿлымҳара, иаҳа хшыҩла аҵаулара, азнеишьа аҭахуп аҟнытә, излауала убри сызхьаԥшуа салагеит. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз апоетцәа аҿарацәа ҭоуба руит. Ҳаԥхьаҟа уи традициак иаҩызахоит агәыԥ ҿыц иалало апоетцәа аҿарацәа рзы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.